Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner shel We welcome Shabbat together on page 12. Let's sing to the rock of our salvation. Page 13, Shir Chadash. Again, everyone. Adonai Baruch Hu Shemo Basru miyom liyom Yeshuato Shiru Adonai Baruch Hu Shemo Basru miyom liyom Yeshuato. A new song. Shiru Adonai Shir Chadash once again. Shiru Adonai Kol haaretz. Shiru Adonai Shir Chadash. Shiru Adonai Baruch Hu Shemo Basru miyom liyom Yeshuato. Shiru Adonai Baruch Hu Shemo Basru miyom liyom Yeshuato. Last time, everyone.
everyone sing. Shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai shir chadash. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלואו, יעלו שדי, וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יד. לפני אדוני כי היווה לשפוט הארץ, ישפוט הבל בצדק, ועמים באמונתו. אדוני מלך תגל הארץ. 14. אוהבי אדוני, שינו רע, שומר נפשות חסידיו, מהרשעים יצילם. אור זרוע לצדיק, ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. זמרו לאדוני בכינור. Page 16. זמרו לאדוני, זמרו לאדוני, זמרו לאדוני בכינור. זמרו לאדוני, זמרו לאדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור, בקול זמרה, בחצוצרות, בקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל יושבי בה. זמרו לאדוני, זמרו לאדוני בכינור. זמרו לאדוני, זמרו לאדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה. בחצוצרות בקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בה. תבל Kol Adonai, page 18. The voice of God is everywhere. It's in the water, it's in the air, it's in the sea. Listen to the voice.
Adonai, Avul Adonai, Kavod Va'oz, Avul Adonai, Kivod Shemo, Ishtachavul Adonai, Behadrat Kodesh, Kol Adonai, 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 Kol Adonai Alamai, El Kavod Yirim, Adonai Almayim Rabim, Almayim Rabim, Kol Adonai, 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 Bakoach, Kol Adonai Be'adai, Kol Adonai Shomer Razim, Vashamer Adonai et Ordei Almonon, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Yorkidem, Kemoegel, Lebanon Nesriot, Kemoven Remin, Kol Adonai, Chotzev Avotesh, Kol Adonai, Achil Midbar, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Yachil Adonai Midbar Kodesh, Kol Adonai Chlel Ayalot, Vayechesot Yarot, Uvechalo Kulo Nergamot, Kol Adonai, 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 Nai, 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 Nai. Adonai Lavabul Yashar Vayeshev Adonai Melech Leolam Adonai Oz Le'amo Yiteh Adonai Yivarech et Amo Vashalom, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol
Shabbat Shalom. Greet your neighbors, greet your friends. Greet your friends who are with you, greet your friends who are far away from you. Welcome them online as we welcome Shabbat together. Page 22, Mizmor Shir Liyom HaShabbat, a beautiful song for Shabbat, where we give thanks for this blessing of rest and family and friends.
כיום וכינו. שמחני אדוני בפועליך, במעשה ידיך רנן. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. מגדנו, מגדנו, מעשה חייו. מאוד אמרו מחשבותיך. מגדנו, agree. מגדנו, מעשה חייו. מאוד אמרו מחשבותיך. צדיק אתה מעריך, כארז בלבן לא נשגה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יבריחו. עוד ינובון פסטיבה, שנים ורעננים יהיו, להביא ישר אדוני צורי, צורי, ולא עוולה תבוא. עוד ינובון פסטיבה, שנים ורעננים יהיו, להגיד ישר אדוני צורי, צורי, ולא Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. How are you? Is it even fair to ask that question these days? How can we possibly respond to that question? Someone told me this week, how am I? I am in a bad mood, permanently. Bad mood is my default. Do you relate to this? While we may have moments of calm baking sourdough bread and watching Hamilton, overall, we are in a time of so much stress. It's as if we're at our wits' end. Comments that we may have just found annoying in the past, now we find enraging. Frustrations that we typically would take in stride can now seem like large roadblocks. Our every emotion seems heightened as if under a magnifying glass. And it's no wonder. We are going through communal trauma, and trauma impacts our beliefs about ourselves and about the world. It can be very hard to get in touch with our inner, evergreen, and resilient core.
But Jewish history and Jewish beliefs compel us to not allow ourselves to become shrouded in despair. Rather, to persevere, to remain open as our ancestors had, to walk through dark times holding up a torch of hope. Hope takes courage. Hope takes faith. When the prophet Elijah was pursued by an evil king and his wife, he ran away. It was too hard. No one would listen to him. The people were worshiping false gods. They were destructive and they were divisive. We read, Elijah, frightened, fled at once for his life. He came to Beersheba and left his servant there, and he himself went a day's journey into the wilderness. He came to a bush and sat down under it and prayed that he might die. Enough, he cried. Now, oh God, take my life. Elijah was isolated, worried, exhausted, like many of us are feeling today. Staying home, away from others, worrying about our health, worrying about the great emergence of hatred and racism in this country, and worrying about the future. There is so much noise, so much worry. But it was after the noise died down that Elijah found God. He found God in a quiet moment after destruction and chaos. We read, there was a great and mighty wind, splitting the mountains and shattering rocks by the power of God. But God was not in the wind. After the wind, an earthquake. But God was not in the earthquake. And after the earthquake, fire. But God was not in the fire. After the fire, a soft, murmuring sound. And that is where God was found. In the soft sound. In the soft, still voice. Calm, quiet, internal. The Hebrew word for breath, neshima, is closely related to the Hebrew word for soul, neshama. And in this is a teaching. Every breath is a blessing. Every breath is a gift. And we read that God formed the first human being of the dust of the ground and breathed into Adam's nostrils the breath of life. And in that instant, the first person became a living soul. We can use our breath, our life force, as a way of returning to our inner strength. When we find our breath, we may feel ourselves more open to a sense of hope. The very act of breathing can tell us a lot about our inner life. Are we holding our breath? Breathing with a catch? Forcing the out-breath? Become curious about your own patterns of breathing. Not to change them, but to gain insight into how you are feeling and how you can use your breath to slow down and to find some peace in troubled moments. The body needs air, but what is the air of the soul? Faith, said Rabbi Eliyahu Lopian. When we talk about breath, we can't help but think of George Floyd, his horrific murder, and his last words, I can't breathe. Many in this country have been and are continually starved of breath. There are people right now who are starved of the oxygen of humanity, basic rights, respect, equality, and justice. This time has brought to light the staggering inequalities in our nation. And yet sometimes,
at the moment of the greatest despair, change can happen. We read in the Torah that our matriarch Rachel died during childbirth, and as she breathed her very last breath, she named her son, and she named him Ben-Oni, which means son of my sorrow and anguish. But his father, Jacob, renamed him. In that same instant, he called him Benjamin, son of my right hand. In biblical times, this would be similar to calling him a great source of strength. COVID is a cruel virus which has stripped us of so much. Yet living in this moment has made us see our world with fresh eyes. It is my hope for all of us that some of what we are learning during this time will be of great strength as we go forward. By changing Benjamin's name, Benjamin, from a symbol of sorrow to a symbol of strength, Jacob demonstrates what it is to be resilient. Resilience is found when we are able, even in the midst of despair and uncertainty, to restore a sense of agency and choice. The Kotzker Rebbe said, "There is nothing more whole than a broken heart." While we currently would never wish to be at such a time of mass illness and distress, perhaps we can come out of it more whole through our awareness of our shared vulnerabilities and needs. This moment of tragedy makes us stop and reflect. And Judaism pushes us to ask ourselves, how can we be better? How can we learn from this? How can we move on with compassion for all of humanity and with faith that we can help make the world better? In pursuing these questions, may we find a sense of solace, strength, and hope. Shabbat Shalom. We continue with our service on page 146 with the Baruch Hu, and we rise. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach leolam vaed. Baruch Adonai HaMevorach leolam vaed. 148. Ahavat Olam. Ahavat Olam beYisrael. Ahavat Olam beYisrael. תורת ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו למענך. Look up to Hashem and you'll find love, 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 love. Haken Adonai Eloheinu b'shofenu u'komenu nasiach et chukecha ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. אהבת עולם בישראל.
ימינו בהם נהגה, יומם ולילה באהבתך, תמיד לעולמים אהבת עולם וישראל. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמן. ברצון קיבלו הריהם, משה ומרים אבני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה, ויאמרו כולם. מי כמוך, who is like you God? Page 152. מי כמוך Baelim Adonai mi kamo edar bakodesh mi kamo Baelim Adonai mi kamo edar bakodesh nora tegilo
hilot osefele norat hilot osefele Adonai lo leolam vaed Zeili anu ve'ameru Adonai lo leolam vaed Page 158. Ashkivenu. Ashkivenu Adonai Eloheinu L'shalom V'hamidenu Shomrenu L'chaim U'shmol tzedkenu u'voenu L'chaim u'l'shalom U'shmol tzedkenu u'voenu Le'ata b'Adonai Ashkivenu Adonai Eloheinu L'shalom L'shameru B'nei Yisrael את השבת לעשות את השבת לתורתה ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום
השביעי, שבת ויהי נפל. בני ובן בני ישראל, אותי לעולם. בני ובן בני ישראל, אותי לעולם. ושמעו בני ישראל את השבת. Adonai sfatai tifta, Adonai sfatai tifta, ufi yadi tehilatecha, ufi yadi tehilatecha. Adonai Sefatai Tifta. Open your lips. Adonai Sefatai Tifta. 155. Ufi Yagi Tehilatecha. Ufi Yagi Tehilatecha. Adonai Sefatai Tifta, Adonai Sefatai Tifta, Ufi Yagi Tehilatecha, Ufi Yagi Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei avotenu v'imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel ve'Elohei Leah, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם בעזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה הכל אתה רב להושיע. מוריד אתה מכלכל חיים בחסד, מחיה הכל ברחמים רבים, צומח נופים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו אישי עבר. מי כמוך בעל דיבורו ומידו מלך, מלך מביא ומחיה ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיה הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללו חסיה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
We now offer a Misha Perach, a prayer for healing. Misha Berach Avotenu ve'imotenu Avraham Yitzchak ve'Yaakov Sarah Rivka Rachel v'Leah Hu Yavarech et HaCholim. Peter Arno, Leon Beltzer, Marilyn Beltzer, Esther Bat Chaim, Harriet Foyer, Joe Fuller, Muriel Goldstein, Gordon Levine, Rivka Miriam Bat Leah Vasol, Marsha Mountain, Nicholas Peterson, Alter Aharon Ben Razel, Ruth Sherman, Stephen Solander, Harrison Steinberg, Joanne Weinrib, Harav Yaakov Ben Michael Esther. And if there is someone for whom you are praying for healing and you'd like to share their names out loud or in your hearts, please do so now. May the Blessed Holy One be filled with compassion for their strength to be revived and for their health to be restored. And let us say, Amen. We continue with the Aleinu on page 282, and we rise. We continue with the Aleinu, page 282, and we rise. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שאומות השמיים ויוסר הארץ ומושב יקרו בשמיים ממעל ושכינת זו וגובה מרומים הוא אלוהינו אנור אמת מלכנו ופסולתו ככתוב בתורתו ידעת היום ליישב אותה לבבך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת עינות ונאמר היה אדוני למלך על כל הארץ היום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Our thoughts now turn to those who have departed from this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We extend our sympathies to those who have lost loved ones in recent weeks. Charlotte Kaufman-Goose, Sheldon Horowitz, Edward Marin, Sam Rosenberg, Shirley Siegel. And we remember the following yahrzeits of years past: David Aronson, Robert Blank, Jerome Dagan, Jerry Eisenbach, Pamela Epner, Rachel Greenberg, Benjamin Greenspan, Lee Kaplan, Morgan Klein, Jerry Lieberman, Jim Marcus, William Mellons, Fran Morris, Samuel Richmond, Rose Seidman, Louis Shyness. And if there is someone for whom you are saying Kaddish and you'd like to share their names aloud or in your hearts, please do so now.
We turn to page 294 for the Mourner's Kaddish, and we rise. Yitzgadal v'yitkadash shemei rabba, be'alma divrach yirutei ve'amlich malchutei, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kari v'imru amen. Yehei shemei rabba mevorach le'olam u'lalmei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudusha barichu, le'ela min kol birchata v'shirata, tush bechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'yimru amen. We conclude our service with words of blessing. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence with you always, and may God give you peace. Amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel ve'imru amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel ve'imru amen. Yalla la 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 la, yalla la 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 la, yalla la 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 la, yalla la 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 la. Yalla la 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 la, la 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 la, yalla la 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 la, yalla la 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 la. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel ve'imru amen. Hey, yalla la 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 la, yalla la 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 la, yalla la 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 la, yalla la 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 la, yalla la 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 la, yalla la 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 la. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel ve'imru amen. Yalla la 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 la, yalla la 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 la, yalla la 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 la
Shabbat Shalom. May this Shabbat give you a moment to breathe, to restore a sense of well-being and wellness. Shabbat Shalom.